Hello everyone, how are you doing today? Once again we are back. Where? At your own learning platform, Learn Forward with your Pitara book English. So, today we'll do chapter number 8, Sounds of Vowel I. आज हम क्या करने वाले हैं? Sounds of Vowel I. So, let's move. चलिए, आज हम I पढ़ने वाले हैं. I हम क्यों पढ़ रहे हैं? I क्या है? Vowel है. सबसे पहले मुझे आप सब बताएंगे हाउ मेनी वॉवल्स वी हैव. वेरी गुड, 5. नेम देम. चलिए बोलिए साथ साथ. ए, वेरी गुड. ई, आई, ओ, लास्ट बट नॉट लीस्ट यू. वेरी गुड. हाउ मेनी वॉवल्स वी हैव? ए, ई, आई, O, U. Very good. So, today we'll do vowel number 3. कौन सा है वो? I. Chapter number 8. Vowel of sounds of vowel I. So, आज हम कौन सा vowel करने वाले हैं? I. What is the sound of I? Phonics में अगर आपने सीखा होगा. Very good. E. What is the sound of I? E. I की क्या sound होती है? E. Very good. So, start करते हैं reading. Look and read. Pin. Pa-in pin. Bin. B-I-N bin. Ba-in bin. Wig. W-I-G wig. Pig. P-I-G pig. Ring. R-I-N-G ring. King. K-I-N-G king. Chin. C-H-I-N chin. Pill. P-I-L-L pill. Pill means medicine जो आप खाते हैं, टैबलेट. Let's read. Pin. P-I-N pin. Bin. B-I-N bin. Tin. T-I-N tin. Win. W-I-N win. Chin. C-H-I-N chin. Ride. R-I-D-E ride. Hide. H-I-D-E hide. Tide. T-I-D-E tide. Side. S-I-D-E side. Wide. बड़ा. W-I-D-E wide. Mic. M-I-K-E mic. Like. L-I-K-E like. Bike. B-I-K-E bike. Dike. D-I-K-E dike. Pike. P-I-K-E pike. Rip. R-I-P-E rip. Bite. B-I-T-E bite. Kite. K-I-T-E kite. Nine. N-I-N-E nine. Fine. F-I-N-E fine. Okay. So these are the words of I. कौन से vowel के हैं ये words? I के. What is I? Vowel. कौन से नंबर पे आता है? 3 नंबर पे. And इसकी साउंड क्या होती है? E. तभी हम जब बोल रहे हैं पिन, प-इन पिन, तो E की आवाज आ रही है. प-इन पिन. ओके. जब भी हम कोई और भी वर्ड बोल रहे हैं तो हमेशा हमारे को I की उसमें E की आवाज आ रही है. क्यों? क्योंकि उसकी साउंड E है. ओके. तो what is the sound of I? E. And what कौन सा vowel है ये? 3rd number. Next we have look at the pictures and fill in the blanks. हमें pictures को देख के fill in the blanks करने हैं. So take pencils in your hand. What is this? Fish. Fish fish. Next we have pill. मैम ने बताया था ना tablet. तो P-I-L-L pill. Ship. S-H-I-P ship. King. K-I-N-G king. Okay. Understood? Understood. Very good. So, we'll meet in next class. तब तक के लिए bye bye. Happy learning.